Bien-aimés, frères et sœurs, aujourd'hui, l'âme se réfugie dans la présence de Dieu avec le puissant psaume 86, une prière profonde de celui qui sait qu'il ne marche pas seul et qui fait pleinement confiance aux soins du Seigneur. Le psaume 86, verset 1, révèle une demande sincère de celui qui s'approche avec humilité, certain que le Seigneur incline l'oreille pour entendre celui qui se sent fragile et nécessiteux. Dieu n'ignore pas la voix qui naît de la vérité et ne méprise pas la supplique qui s'élève d'un cœur honnête devant sa présence. Dans les commentaires, écrivez votre nom et aussi le nom de ceux qui ont besoin aujourd'hui de l'attention, du soutien et du soin du Seigneur. Et si ces prières ont béni votre vie, abonnez-vous à la chaîne pour cheminer avec nous chaque jour dans la foi et la prière. Maintenant, ouvrez votre cœur avec foi. Celui qui se tourne vers le Seigneur avec humilité ne crie jamais en vain, car Dieu répond, garde et soutient ceux qui font confiance en son nom. Seigneur, j'entre dans ta présence avec le cœur ouvert. Ici, je trouve attention, soin et un lieu sûr où demeurer. Devant toi, je n'ai pas besoin de courir, ni de me cacher, ni d'organiser mes mots. Ici, je peux être vraiment moi-même, car devant toi, il n'est pas nécessaire de masquer ce qui vit en moi. Le psaume 86, verset 1 dit que tu inclines tes oreilles pour entendre celui qui s'approche avec sincérité. Cette parole me rejoint exactement là où je suis maintenant. Je n'ai rien à prouver, rien à justifier. Je viens tel que je suis, confiant dans ton soin, sachant que c'est ton attention qui soutient mes pas et garde tout ferme. Incline tes oreilles, Seigneur, car mon cœur parle avec vérité. Je sais que tu écoutes avec une attention totale, que tu comprends même avant les mots et que tu restes proche. Ton écoute ne change pas selon ma force, elle demeure parce que tu es fidèle. Regarde à l'intérieur, Seigneur, et vois la vérité qui est ici. Tu connais chaque pensée avant qu'elle ne soit formée. Tu perçois chaque sentiment que j'essaie de cacher. Il n'est pas besoin de feindre devant toi. C'est en ce lieu de vérité que naît le cri, non pas comme un désespoir vide, mais comme une profonde confiance en un Dieu qui répond. Souvent le cœur se sent pauvre de joie, pauvre de paix, pauvre de direction. Il y a une carence que rien autour ne peut combler. C'est à ce moment-là que je choisis de te chercher sans attendre de solutions immédiates, mais en faisant confiance que le simple fait d'être entendu transforme tout. Ton attention apporte soulagement, ta réponse apporte vie, ta présence change l'intérieur. Apprends-moi à crier sans orgueil, sans hâte, sans chercher à contrôler le résultat. Que ma prière soit une vraie rencontre avec toi. Donne-moi la sensibilité de percevoir quand tu parles, même doucement, même quand la réponse ne vient pas comme je l'avais imaginé. Il y a des moments où tout ce dont j'ai besoin est de savoir que je ne suis pas invisible devant toi. Savoir que mon nom est connu, que mon histoire n'est pas ignorée, que mes larmes ne passent pas inaperçues. Tu es le Dieu qui s'incline, qui se rapproche, qui ne traite pas le cri comme quelque chose de petit. Soutiens ma foi quand le temps d'attente s'allonge. Garde mon cœur de durcir quand la réponse n'arrive pas comme je l'espérais. Que je continue à te parler, même lorsque la situation ne change pas, car je sais que pendant que je parle, quelque chose en moi est déjà pris en charge. Reçois ce cri simple, sans artifice, sans parole préparée. Il naît du besoin, mais aussi de la confiance. Je parle parce que je crois que tu écoutes. Je reste parce que je sais que tu réponds. Je me repose parce que je ne suis pas seul face à ce que j'affronte. Ma vie est devant toi comme quelque chose de précieux qui a besoin d'être gardé. Je n'ai pas confiance en ma capacité de me défendre seul et sans toi. Il y a des moments où tout semble vulnérable, exposé, trop sensible pour supporter les attaques invisibles et les pressions silencieuses. C'est en ce lieu que je me tourne vers toi, car je sais que toi seul es un refuge sûr. Le psaume 86, verset 2, montre une demande directe et confiante de celui qui sait sur qui il s'appuie, affirmant que le Seigneur garde la vie de celui qui place en toi une confiance totale.
Cette parole résonne en moi comme un message ferme. Je ne suis pas abandonné, je ne marche pas sans protection, je n'affronte pas la journée sans soin. Ma sécurité ne vient pas de ce que je contrôle, elle vient de celui qui me garde. Garde ma vie, Seigneur, dans tout ce que les yeux ne voient pas. Garde mes pensées quand la peur tente de s'installer. Garde mon cœur lorsque surgissent des inquiétudes qui veulent voler la paix. Garde mes décisions pour qu'elles ne soient pas guidées par la pression, mais par ta direction silencieuse et ferme. Il y a des menaces sans bruit, des dangers qui ne se déclarent pas, des batailles qui se déroulent à l'intérieur. Pourtant, tu restes attentif. Rien ne t'échappe. Ta protection ne faillit pas, ne se distrait pas, ne dépend pas de mes émotions. Elle demeure constante, même quand je me sens instable. Sauve-moi, Seigneur, non seulement des situations difficiles, mais aussi des choix précipités, des paroles qui pourraient blesser, des chemins qui m'éloigneraient de ta volonté. Que la confiance en toi soit plus forte que toute insécurité qui voudrait s'élever. Que je ne cherche pas un refuge dans des alternatives vaines, mais que je me repose dans le soin qui vient d'en haut. Quand le jour commence lourdement et que l'avenir semble incertain, rappelle-moi qui tu es. Tu n'observes pas de loin, tu agis, tu protèges, tu encourages et soutiens. Ton soin couvre chaque détail de mon histoire, même ceux que je ne comprends pas encore. Fortifie cette confiance en moi, qu'elle ne soit pas basée sur des résultats immédiats, mais sur la certitude que tu es fidèle. Même lorsque je ne comprends pas le processus, je choisis de rester en sécurité en toi. Même lorsque le chemin semble étroit, je sais que je suis gardé. Je ne viens pas accablé par le poids du passé, ni prisonnier de ce qui est resté derrière. Je viens parce que je fais confiance à ta bonté, parce que je sais qu'en toi, il existe une vraie restauration et un nouveau commencement qui ne dépend pas d'hier. Le psaume 86, verset 5, révèle que tu es bon, toujours prêt à pardonner, riche en miséricorde pour ceux qui te cherchent. Cette vérité fortifie la foi et ravive la certitude que ton amour ne s'épuise jamais. Le pardon qui vient de toi n'humilie pas, n'expose pas, ne condamne pas. Il relève, fortifie et redonne sa dignité au cœur qui se tourne vers le Seigneur. Devant toi, je n'ai pas besoin de porter la culpabilité comme des chaînes. Ton pardon n'est pas un fardeau, il est libérateur. Quand je te cherche avec sincérité, je trouve des bras ouverts, non des barrières. Je trouve l'accueil, pas le rejet. Ta miséricorde ranime le courage et repositionne l'espérance. Que ma foi soit fortifiée par cette certitude. Ton pardon est plus grand que toute faute. Il ne dépend pas de ma perfection, mais de ta grâce. Et quand je ressens ce soin, le cœur recommence à respirer, l'esprit s'apaise et la joie commence à fleurir doucement. Apprends-moi à vivre à partir de cette miséricorde, sans regarder en arrière avec culpabilité, sans marcher sous le poids de l'accusation. Que ma conscience soit purifiée par ta bonté, et que mon cœur avance avec légèreté, assuré d'avoir été rejoint par ton amour. Chaque nouveau jour, je choisis de faire confiance à ce soin qui restaure. La foi se renouvelle quand je me souviens que le Seigneur ne se lasse pas de pardonner, ne s'éloigne pas quand je tombe, ne ferme pas la porte quand je reviens à toi. Bien au contraire, tu accueilles, tu fortifies et tu guides avec patience. Que cette miséricorde transforme ma manière de marcher, que mes actes reflètent la gratitude, que mes paroles portent la vie, que mes décisions soient guidées par la certitude d'avoir été touché par ta bonté. Je reste devant toi, le cœur renouvelé, confiant que ta miséricorde soutient mes pas et me conduit à vivre avec foi, espérance et une joie paisible, ancrée dans ton amour constant. Le psaume 86, verset 7, affirme que le jour de la détresse, je crie vers toi, certain que tu réponds. Peu importe l'intensité du moment, ni la complexité de ce que j'affronte, mon cri ne se perd pas dans le vide. Il parvient jusqu'à toi et trouve une réponse au moment juste. Quand le cœur commence à s'agiter, tu restes stable. Quand l'esprit cherche des issues précipitées, tu offres une sagesse tranquille. Même sous pression, je choisis de te parler, car je sais que ta réponse apporte plus qu'une solution. Elle apporte la paix intérieure et la clarté pour avancer.
Secours-moi, Seigneur, par ta présence qui soutient. Je n'ai pas besoin de tout comprendre pour faire confiance. Je n'ai pas besoin de voir la fin du chemin pour continuer. Il me suffit de savoir que tu marches avec moi, que ta main ne me quitte pas, que ta voix continue de guider mes pas, que mon cri ne vienne pas du désespoir mais de la confiance, que ma prière soit ferme, consciente de qui tu es. Ton soin ne faillit pas, n'arrive pas en retard, ne se perd pas en chemin. Même lorsque le décor tente de troubler, ta fidélité reste intacte. Fortifie mon être intérieur pour traverser les jours les plus exigeants. Que je ne sois pas dirigé par l'anxiété, ni dominé par la précipitation. Que ta réponse trouve un cœur attentif, prêt à obéir, sensible à ta direction. Quand l'attente grandit, je me repose en sachant que tu es déjà à l'œuvre. Ton secours ne dépend pas du bruit du monde, mais de ta souveraineté silencieuse qui agit en profondeur. Soutiens ma foi pour rester ferme pendant que j'attends, que je continue à te parler, à faire confiance, à marcher, même quand le chemin demande de la persévérance. La certitude que tu réponds renouvelle mes forces et garde mon cœur aligné à ton soin constant. Je demeure devant toi avec confiance, sachant que chaque cri reçoit attention, chaque demande reçoit soin, et que chaque jour difficile devient une occasion de goûter à ta fidélité vivante et présente. Je me tiens devant toi avec le désir sincère de marcher avec clarté intérieure. Je ne cherche pas seulement des réponses rapides, ni des solutions immédiates. Ce que le cœur désire, c'est une direction ferme, un chemin sûr, des pas alignés à ta volonté. Au milieu de tant de voix, je choisis d'écouter la tienne. Le verset 11 exprime cette demande avec profondeur, en affirmant le désir d'apprendre ton chemin pour marcher dans ta vérité. Cette parole éveille en moi un engagement fidèle. Je ne veux pas seulement en savoir plus sur toi, je veux vivre selon ce qui vient de toi. Je ne veux pas de raccourcis, je veux la direction. Je ne veux pas de confusion, je veux une vérité qui soutient. Enseigne-moi ton chemin, Seigneur, pas seulement par des mots, mais par du discernement au quotidien. Que mes choix reflètent ce que tu approuves. Que mes décisions ne soient pas dictées par la hâte, ni par la peur de me tromper, mais par la confiance que tu conduis avec fidélité. Ta vérité apporte la stabilité quand tout autour semble instable. Elle met de l'ordre à l'intérieur, ajuste les intentions, corrige les voies sans blesser, sans exposer, sans alourdir. Quand je suis ce chemin, le cœur trouve de la cohérence, et la vie commence à couler avec plus de paix. Unis mon cœur autour d'un but clair, qu'il n'y ait pas de division intérieure, ni de conflit entre ce que je crois et ce que je fais, que ma vie trouve l'harmonie en marchant sous ta direction. Quand le cœur est aligné, le chemin devient plus léger, même quand il demande de la persévérance. Montre-moi quand il faut ajuster la route. Donne-moi la sensibilité de percevoir tes signes, le courage d'obéir, l'humilité d'apprendre. Marcher dans ta vérité n'est pas un poids, c'est un privilège. C'est savoir que chaque pas se construit sur un fondement sûr, que cette direction produise de la fermeté, de la maturité et de la constance. Que je ne me perde pas dans les distractions, ni ne m'éloigne de l'essentiel. Rester sur ton chemin fortifie la foi, éclaire l'esprit et donne un vrai sens à la marche. Père, je ne fais pas cette prière poussée par la peur, mais par la confiance en ton soin. Je sais que le monde porte des intentions cachées, des regards chargés et des paroles qui ne sont pas toujours dites, mais ressenties. Malgré cela, je choisis de me reposer en toi, car rien n'échappe à ton autorité. Protège-moi de toute jalousie qui tente de se lever contre ma vie. Garde-moi des pensées lancées sans mots, des intentions qui ne se dévoilent pas, des désirs cachés qui ne viennent pas de la lumière. Que rien de ce qui ne vient pas de toi ne trouve place, ni accès, ni influence sur moi. Que tout poids invisible perde sa force avant même d'essayer de m'atteindre. Délivre-moi des ennemis qui se cachent derrière des sourires, de ceux qui observent en silence dans l'attente d'une faille, de ceux que dérange ce que le Seigneur accomplit en moi. Ne permets pas que des paroles contraires trouvent refuge en moi. Que nulle tentative de confusion ne prospère, que nulle intention malveillante ne trouve de chemin. Couvre ma vie de ta protection vivante, que mes pas soient gardés,
mes décisions préservées et mon cœur fortifié. Là où se trouvent des pièges déguisés, que ta lumière les dévoile. Là où se cachent des attaques subtiles, que ta main les arrête. Là où l'usure émotionnelle est causée par des forces contraires, que ta paix s'établisse. Éloigne de moi toute influence qui ne vient pas de ton esprit. Que tout lien invisible soit rompu, toute oppression silencieuse dissipée, toute tentative de découragement neutralisée. Ne permets pas au mal de trouver repos, ni espace pour se manifester. Que ce qui ne vient pas de toi soit défait avant de toucher ma vie. Fortifie-moi pour ne pas réagir avec dureté, ni répondre à la même mesure. Que je ne sois pas contaminé par la haine, ni par la comparaison, ni par le besoin de prouver quoi que ce soit. C'est toi, Seigneur, qui soutiens mon histoire. C'est ton soin qui me garde ferme, non l'approbation des autres, non le regard d'autrui. Place autour de moi une atmosphère de protection spirituelle. Que mes chemins soient entourés de ta présence, que ma maison soit gardée, que mes projets soient préservés, que ce que je construis ne soit pas affecté par des intentions contraires, par des paroles lancées en silence ou par des pensées chargées d'envie. Lorsque l'on cherchera à m'atteindre émotionnellement, établis l'équilibre, que je marche avec sérénité, conscient d'être gardé par toi et que je n'ai pas à surveiller le mal, car tu veilles déjà pour moi. Donne-moi le discernement pour percevoir ce que je dois éviter, la sagesse pour ne pas m'exposer plus que nécessaire, et la tranquillité pour avancer sans peur. Que ma confiance soit enracinée en toi, non dans les circonstances, ni dans les gens, ni dans ce qui est visible. Je demeure sous ta protection, certain que tu es mon bouclier, ma défense et mon abri. Rien de ce qui se lève contre moi ne sera plus grand que ta présence. Rien de ce qui vient pour blesser ne restera debout. Ma vie est gardée, mes chemins sont protégés, et mon cœur reste en paix sous ton soin constant. Le psaume 86, verset 13 déclare que ta miséricorde est grande, et que l'âme est délivrée des profondeurs les plus extrêmes. Ton amour n'agit pas de manière superficielle. Il atteint ce qui était enchaîné, relève ce qui semblait sans force et redonne sens à ce qui était éteint. Quand l'espérance paraissait lointaine, ton amour a ouvert un chemin. Tu ne fais pas que délivrer, tu restaures. Tu ne fais pas que sauver, tu conduis vers une nouvelle position intérieure où la foi recommence à respirer librement. Cet amour n'accuse pas, n'oppresse pas, ne presse pas. Il soutient, fortifie et guide avec fermeté. Savoir que ma vie est enveloppée par cette miséricorde change ma manière de regarder l'avenir. Le futur cesse d'être une menace pour devenir un terrain de confiance, car je sais que tu as déjà agi et que tu continueras d'agir. Que cette certitude demeure vivante en moi, que je marche avec l'assurance de celui qui a été rejoint par ton amour profond. Qu'aucun souvenir ne tente de m'enchaîner à ce qui est déjà dépassé. Ce que tu libères ne reste pas captif. Ce que tu touches ne demeure pas inchangé. Renouvelle mes forces pour vivre avec un courage paisible. Que ma foi ne soit pas fragile, mais ferme. Que mon cœur ne se ferme pas, mais reste sensible à ta présence. Ton amour ne fait pas que sauver de la faim, il conduit à une vie pleine, à une espérance renouvelée, à un but qui persiste. Que chaque pas soit marqué par cette confiance silencieuse, que je vive conscient d'avoir été rejoint, soigné et soutenu par un amour qui ne faillit pas. Ce que tu fais demeure, ce que tu construis subsiste, et ce que tu libères avance en liberté. Ouvre les chemins devant moi, Seigneur, pas seulement ceux qui sont visibles. Que rien ne reste bloqué, figé ou fermé si cela est aligné à ta volonté. Là où des portes semblent closes, donne le discernement pour savoir s'il faut attendre ou avancer. Là où l'avancement paraît difficile, prépare le terrain par ta main puissante. Ne permets pas que je force des passages qui ne viennent pas de toi, ni que je renonce face à des obstacles sans pouvoir réel sur moi. Que les chemins ouverts par le Seigneur soient des chemins de paix, de croissance et de but. Je ne cherche ni raccourci vide, ni solution fragile. Je désire suivre ce que tu as préparé, avec stabilité intérieure et clarté spirituelle. Quand tu ouvres une voie, il n'y a pas de confusion, il y a direction. Enlève tout empêchement invisible qui tente de retarder mes pas.
Que toute résistance opposée à ta volonté perde sa force. Que tout fardeau qui ne vient pas de toi soit ôté. Ce que le Seigneur ouvre reste ouvert et personne ne peut refermer ce que tu as décidé de conduire. Guide-moi avec sagesse pour reconnaître le moment juste d'agir. Que je ne marche pas avant l'heure, ni ne reste immobile quand le Seigneur a déjà libéré l'avancement. Donne-moi la sensibilité pour percevoir tes signes et le courage d'obéir avec une confiance paisible. Ouvre les chemins dans les projets, dans les décisions importantes, dans les plans porteurs de sens. Que ce qui naît de ta direction trouve fluidité, croissance et stabilité. Que rien ne manque, ni ressources, ni clarté, ni faveur là où ta main est présente. Protège-moi des distractions qui détournent le regard. Que je ne perde pas de temps en comparaison, ni ne m'épuise à poursuivre ce qui ne m'est pas destiné. Chaque chemin que tu ouvres porte une identité propre et un temps juste pour se manifester. Quand l'avenir semble incertain, je fais confiance que tu es déjà devant, préparant la route. Quand le présent demande patience, je me repose en sachant que rien n'échappe à ton contrôle. Tu n'ouvres pas seulement les chemins, tu marches aussi avec moi à travers eux. Soutiens mes pas pour que j'avance avec équilibre. Que la confiance ne devienne pas précipitation, ni l'attente ne se transforme en insécurité. Que je progresse avec constance, vigilance et foi, sachant que c'est toi qui me conduis. Je demeure devant toi, le cœur en paix, certain que les bons chemins sont en train d'être ouverts, ajustés et confirmés par ta direction fidèle, et que chaque pas sous ton soin trouve un sens, une protection et une continuité. Je rends gloire à ton nom, pour la vie qui bat, pour la force qui se renouvelle, pour la paix qui s'installe même quand l'environnement tente d'opprimer. Rien de ce qui me soutient ne vient du hasard. Tout porte la marque de ton soin discret, constant et précis. Je suis reconnaissant pour ce qui a été construit avec patience, pour ce qui a été protégé sans que je m'en rende compte, pour ce qui a été ajusté lorsque je n'avais pas de clarté. Ta bonté ne dépend pas de mes émotions. Elle demeure ferme, traverse les bons jours comme les jours éprouvants, soutenant chaque pas avec fidélité. La gratitude t'honore parce qu'elle reconnaît que le contrôle n'a jamais été entre mes mains. Glorifier ton nom, c'est accepter cette vérité avec paix. C'est se reposer en sachant que tu conduis mieux que tous les plans que je pourrais faire. Lorsque je te rends gloire, le cœur s'aligne, l'esprit s'apaise et la foi se fortifie. Merci pour la direction qui ne trouble pas, pour le soin qui ne faillit pas, pour la présence qui ne s'éloigne pas. Merci pour les réponses venues clairement et aussi pour celles venues dans le silence, car même là, tu agissais en profondeur. Que ma vie soit l'expression de cette gratitude. Que mes choix reflètent l'honneur, que mes attitudes témoignent de reconnaissance, que mes paroles portent vérité et équilibre. Glorifier ton nom, ce n'est pas seulement parler de toi, c'est vivre en accord avec ton caractère. Je te remercie pour ce qui est encore en préparation, même si je ne vois pas tout clairement. J'ai confiance en ce qui est en cours, car je sais que tu ne commences jamais quelque chose pour l'abandonner en chemin. Ta fidélité soutient le présent et prépare l'avenir avec une sagesse parfaite. Reçois cette gratitude sincère comme un véritable acte d'abandon. Tout ce que je suis, tout ce que j'ai et tout ce qui viendra trouve son sens en toi. À toi soit la gloire, aujourd'hui et à jamais, tandis que mon cœur demeure ancré dans ta vérité. Aujourd'hui, mon cœur choisit de demeurer en toi pour ce que tu es, non pour ce que tu peux faire. Il existe un repos lorsque l'âme trouve sa satisfaction au bon endroit, et ce lieu, c'est ta présence. Apprends-moi à être comblé en toi, au-delà des résultats, au-delà des attentes, au-delà des comparaisons silencieuses qui cherchent à voler la paix. Que mon intérieur ne dépende pas de changements extérieurs pour rester stable. Que la joie ne soit pas conditionnée aux réussites, aux réponses ou aux reconnaissances. Tu es suffisant, et cette vérité réorganise tout en moi. Quand mon esprit cherche à se remplir par l'excès, ramène la simplicité. Quand mon cœur désire ce dont il n'a pas besoin, ajuste mes affections. Ne permets pas que je confonde progrès et agitation, ni croissance et insatisfaction. Être avec toi, c'est déjà la plénitude. Que j'apprenne à valoriser ce qui m'a déjà été confié, que mes yeux reconnaissent le soin présent dans l'instant.
Que ma foi ne vive pas dans l'attente permanente du prochain pas, mais trouve sa stabilité sur le chemin que je parcours. La satisfaction en toi engendre la paix, et cette paix soutient mes journées. Délivre-moi de cette impression qu'il manque toujours quelque chose. Délivre-moi du besoin de prouver, d'accumuler ou de conquérir pour me sentir entier. Le vide ne se comble pas par le mouvement, mais par la présence. Et ta présence suffit. Que mon cœur ne soit pas gouverné par l'urgence d'arriver, ni par la comparaison avec les chemins des autres. Chaque pas fait avec toi a de la valeur. Chaque saison vécue sous ton soin a un but. La satisfaction en toi m'enseigne à avancer avec une gratitude paisible, sans fardeau, sans anxiété, apaise mes désirs désordonnés, réorganise mes priorités. Que ce qui ne vient pas de toi perde de son importance et que l'essentiel reste clair. Lorsque je suis comblé en toi, l'excès perd de sa force et la simplicité devient beauté. Apprends-moi à vivre avec équilibre, sans dépendance spirituelle, sans besoin émotionnel de l'extérieur. Que ma joie ne soit ni fragile, ni passagère, qu'elle soit fondée sur quelque chose d'éternel, de constant, de sûr. Tu es ce fondement. Que mes jours ne soient pas guidés par le manque, mais par la plénitude que je trouve en toi. Que je sache profiter du présent sans culpabilité, attendre l'avenir sans anxiété et me souvenir du passé sans poids. Être comblé en toi aligne le temps en moi. Je reste devant toi, le cœur en repos, non parce que tout est résolu, mais parce que je suis ancré au bon endroit. Tu es plus que suffisant, et cette vérité soutient ma foi, structure ma vie et garde mon âme en paix pendant que je continue de marcher sous ton soin. Il existe une paix qui ne naît pas lorsque tout s'arrange, mais lorsque le cœur trouve le bon lieu pour se reposer. Être comblé en Dieu, ce n'est pas l'absence de désir ni l'absence de rêve. C'est le choix conscient de ne pas laisser l'âme être gouvernée par une sensation constante de manque. Beaucoup vivent spirituellement épuisés, non pas à cause des luttes qu'ils traversent, mais parce qu'ils ne se permettent jamais de se reposer en ce que Dieu est déjà. La foi devient alors un outil d'exigence, la prière un appel incessant, et le cœur s'habitue à attendre toujours le prochain mouvement, la prochaine réponse, la prochaine étape. Dans ce rythme, la présence de Dieu cesse d'être un lieu de repos et devient seulement un moyen. La satisfaction en Dieu réorganise l'intérieur. Elle fait taire la comparaison, ralentit la précipitation et affaiblit l'anxiété. Lorsque l'âme apprend à demeurer, elle réalise que tout n'a pas besoin de changer pour qu'il y ait paix. Chaque saison n'a pas besoin d'être accélérée. Chaque silence n'a pas besoin d'être comblé. Être comblé en Dieu, c'est reconnaître qu'il n'est pas seulement suffisant lorsqu'il agit, mais aussi lorsqu'il soutient. C'est comprendre qu'il y a plénitude même dans les processus, de la valeur même dans l'attente et un but même dans les jours ordinaires. Cette satisfaction ne produit pas de la passivité, elle génère de la stabilité. Celui qui se repose en Dieu marche avec plus de clarté, décide avec plus de sagesse et vit avec moins d'usure intérieure. Quand le cœur trouve sa satisfaction dans le Seigneur, la vie cesse d'être une course à la validation. L'excès perd de sa force, l'essentiel prend sa place. La foi mûrit, la joie devient plus paisible, moins dépendante des circonstances, plus enracinée dans la personne de Dieu. Aujourd'hui, permette-toi de vivre cette vérité. Ne fais pas de Dieu une simple étape sur ton chemin. Fais de lui le véritable lieu de ton repos. La satisfaction en Dieu ne réduit pas tes rêves, elle fortifie ta marche. Elle n'efface pas les attentes, elle les empêche simplement de gouverner ton âme. Celui qui apprend à être comblé en Dieu découvre quelque chose de précieux. La présence du Seigneur n'est pas seulement une destination, elle est un soutien quotidien. Et lorsque le cœur se repose en ce lieu, la vie s'écoule avec plus d'équilibre, de foi et de paix. Que cette prière reste vivante tout au long de la journée, qu'elle garde mes pensées, guide mes actions et maintienne mon être intérieur en équilibre. Que rien ne vienne voler la paix que j'ai trouvée ici, ni détourner mon cœur de ce qui compte vraiment. Si cette prière a parlé à ton cœur, écris ton prénom dans les commentaires, ainsi que la raison pour laquelle tu veux demeurer dans le repos de la présence de Dieu. Aime ce contenu, partage-le avec ceux qui ont besoin de paix intérieure,
et suis les prochaines prières pour continuer à fortifier ta foi chaque jour.